Eye Nensoko TV Oboroso bw'umugusi. Eye Nensoko TV Oboroso bw'umugusi. Bana bange bakule because wesibole moji koko moita. What a right yokubaboli nganki bakone lyobulemo. Paka abandi bakulika n'emyoro no ikiri nyumba umuntu nse chindo ndoko koro konya okole pita bwati gende bwe. Balenge kenywe kya Kigeza abana abakagenda. Bakabona itana boza paka abana bakababanta abana. Bakoni bitanga kibese iki ali ekiere. Eliyakabere nache naenda arenga nali gusukia keiga osebese nenkonyi nekero buli mubwa elire bugimba bono mboye sali. Nemigano twabaire ko batogosoma se Bibilia buna omugondo obaire ko bagukorgeribwa nabo igo koreta makweli omuruti naboti nigo amoita ha bwasoko mugachara mamocha takoreti korende ino mugondo yatagete igo ika chinga kichya rero nigo emigondo yarekanire ekoreta liberera obotutukanu nabo igo amakweli asemechi yaito ase amatuka mange ore tiroboti igoro ya makweli ayu agakorekana kubwatekana anemigondo ase chingaseti nonyane chinyumba ao choboralia korende ninki gosege kugora ebikorwa abune ebyo kugenderera komentakana ase matuko abwango iga nekerengereryo kiagalire enkore obotuki bwaime elio manye asobwekiranu ekerenge kenene kya makweli ye chindimero kereki korwa emyaka ya kare nigo yamekene nga chindemero nigo chagatukumira sokonyoria endagera elyo koreto moigoto korwania na gokore nchara korende ayo abere mamincha sama tukabwango iga mensemo ya nyamataro egotoka mbaramba yo mochobusi emigondo yonchoke na kobekirenga kya makweri anaucha sama saebe myaka ayigatua ine nkeke gosekera makweri botutukanu egategatie chincherere chamaremo abasaye gosira na megayemo tukamba kegotoka batugutira chinsemo ao egati yawe yebisima amo na chindoche nchekoro kwa Daniel Omwaga noyo no mugondo wa makweri eyemo aseyemo ngasibe sabali korwa ase omochi omonane o Nairobi igo ikaime yagusi ase chinsemo ao egati yabo ekenyero Kenya mataro ime yabochura kelia kya umatara ekenyero Kenya bikondo nabo igo ekenyero Kenya taro iyo erensemo ya minyinkwa aiga no onasio tibuna abasae bako ni emigondo abande bakwa abande gutamakorwa chinka chiabo nabo igo onebina abyamaremo ebyo byamanyire ase myaka emenge itanya gusansurwa ine ingaki emigondo oyaretira makweli ase chinka cheito korengana numugakoyo mo aserieta karabu bosire nabwata yogo kwana igoro ebikoro ebyo bwitwa basae asensemeye itonya mataro anamono abasaha bange bali bataraitira obugimo bokongu babere bakoni obolemo gwensenjere raisi ogore pigipigi asengenje tamaityo bokongu okonyo chibesa bonekera ko gedi bibira ko chibesa chinga kinyingo konyora ko endestare yakonywa maru estare yogo kogenda saba subati abaisike epagutara kwanyoranga tamanyi taiko twaro ngai bogo kan gutumika chibesa chiri ochitumia bobe okora maru epaime onyora accident barase ngenjanyuta bolebi kokore gas kanywete anene mono asachinde ogenda saba subati yagera onyoronga basaba bakura sobwango mono yabaitire bobe asengenjo botumekyo bobe chibesa egero manyete ngomuntu nyarire kwerigerie bigibi yabigoreira ataboneti bolimo igakonyara gutumika chibesa chiribuya okoromo kyo chirenda bya chamokonya orende family kwanyoro tabwate family abana agwakanira kina basabange mbabati family baoni obolimo orende bigibi starate verete konyora chibesa na kuragera buya na konywa marwa anene mono nande bakula baswati kwanya basaba to basirira senga kierenke wetera maru wetera chi accident par mono kese chinyinge na witness ri okonyoro musaiga chita kanywa maru amarua ya egira ko gira ni ko ndi bibi ko rwari asaji to kunywa maru sene paget ko ira na ko jibu yene ga sengo kwanyoro ngo monde itane gari amwage denjera ka murto motarimi
esa chindo sa tumetu ne pigipigi njera akatugwa wakatama ebine bikese sto beto kuwitness nabuna mwegure umugaka kalibosire akabakaga kwerera ainara yo gukumya arira basabange gosiria amagimabo mbwatie nkomanye senta yo bekirano igoro yendelmero ya makweri irango oyane yo kugania kumanya ikagera ngaswa goika ase Kenyoro Kenya bikondo ase omusao yo mwakwerera abuna isemo ke asireti obugima bwaye asenchire botutukanu mahega ayoko ninta kinga kyaye kyobolemo nagokyonia chisiringi chimilioni 3 ase gotebekana agochikora inse yo mochienyo yomo na kera chigoda irideni ryaye agatoka agatigira ne chingama chintindi asensemo ya yo motwe egento kirete amakweri yaye obo nabwo boina bwo musae dik ochwati maucha we myaka 39 ujo gotebekana gusiro gima bwaye mega yo chikuru totaride niriyaye kurwa asomucho yomo korende agatoka gatigire chingoma chintindi chomotu egento keretere koiro isinyagitari ya wasisi memo chogusi na mega ya matuka mange akabaka gusiro gima bwaye ine nkeke gosekerete ego seni ngorenge mega ya makweri aya abamona inche ego ikawo mwerio nkomanyie werere na kuigwera ayo monyene ikiagerete amakweri aye samule dande sibosire monza oyo ndeni sibosire maucha oyore mwanoye nyagosira naende tiga atorere senchera yo bekirano ningani kigerete amakweri ayo yobo tutukanu magorenge 2019 se anke ane Duke onchwati kwa nere oniri obulimo alafu kibaza kire atikete osineduka tebete atikete kose kanyengwa na atikete byasha iduka kintama itenduka ki atikete kosa akobeseti na bakobeseti omuntu lakini wono ya mukobeseti tachitu kunyura ningarete kunyorenge kenyegwe kya ona agachi kuchibwatia yaringe dalike ya mwigo January wano 2019 korugabwe itatuwa agetu simi na wale kwa meleti akakura bwa na tangu na gukwana agacha soa nyumba yenda ngo bleed omuntu kala so nyumba kabera nyumba tukoze kwa tebu yobere nyumba maninga ngo bleed tukoze kumnakyo na gitari na ndiri na corona yali ngende to polisi na gitari ya to GT scan to kan GT scan to ka GT scan mo kwa mano lenge general wana ndo cheti ko nyara to ika wasi so ka 700,000 ichitutango nyara ko race by that day ngina otoe kama samalia katokonya tukaramu mu hadi interior ara akanya ko kwa matibabu ye wasisi ikabonega kenga kusimu atemire kusimu manya ringe kerete kusiningo motegerete chingo mecho ntoje tukomanya ande ndo atemede ko kubora bulinde mna ya rengega lakini to abatali time ko tulikuwa tunatafuta pesa kushughulikia hospitali so hakuna mwenye alikuwa na nini sana yaku yoko nyakufuatilia to arenga kaeka choko lichibesa chibesa chiachite kudai gokonyora inga ya chirusiti kusine chibesa chia chikote bakananga ne chiwori maoneti ne kemaine no bari mukonyora oniri bari mukonyora oniri iko chibesa go chigodai ne chibesa oneti bori mu monta ete oya ete kara ya tu munyina na mo ete chibesa oya oneti bori mu wono ya ko beseti ne ra ngo chigodai ndeka uyu munga ko beseti na toje tukomanya no monto inyu until na muchi tukereka tambo kendo yonsi go soima ba nyimba dilo ko robotu kibwabo ndo ajire to kali ko obi kura winto to kana basikulikane ukande twaligete obi kinangia chete koti gose basga sabungi chete ko sikana ngo ya sirete mo bona agasiro mwaka chite chitarikire nga chite gosira tarija ingwenye ndenge rali against the same year tumuche nyoyo 2019 la ko tangi metenyi ake mutenyi wanga yokanega so yokanega tani nkiora tebe gose ninki ngana kiora kwane igoro oya bantu bali boni dia mari marafu bakobasiria abantu kibasa chiabo gina tebe muntu kare kwa muntu maybe oni bere mara kobasiria besa tako koba konyweke nyeweke tako muire iga nako konye tena ai muire ile besa ni mo konye sako makonye that's what I can say yeah mugondo bamwa kweri tochieti gwikera omweri ogabu mbarambare na gaiga ne Kenyoro kya bochura aiga egakorwa kyogo ichana kigakorekana omusao yomo akebwatera oborimo bwaye na konia elie konye
korende ekaba muchakano bwa mwerio bwa matukaya imeyo boiko bwense magega yo gusirana kobora asegika kyumukubyo oyomo mugima na mayega yaye yotogekana karutire imeye gesima na boigo kabetire nchore ase orobegaruaye korende ekrona kora esabari ego ikanseme yo yamate yabo egatujuganyuga na ikanga kukwana anabariki Ibensoko TV abanyana bono ni wetani makoria yendo Kurando no muhaka bumukia nimbo tukumanya ge kuganda aruna nuri mwina nano kunarali nabo tukumanya ge kuganda chinchi etigo kwa moyo korende koruabwe nigo ona imukerete igoro ngachokia ibara agwika komorijo mutureti ebwe kenyore kyo Kenya bikondo umugaka Joseph Aminga Sagwe elio anyare koba agakorwa abosemi bwaye na kerona mubolia gose abukare chisokoro nchakaoniria maremo Sagwe nigabwataya ayogontebia Marietane Joseph Aminga Sagwe igondo chairman ya location ya Nyabururu muno iganka bono igae kenyoro nande ninde mwaka kenyoro kiane inje internete kenyoro kyanya bikondo kale muna twakina iga abatata muna twabanyora batukinya mali matare koni mali mataka oni una nasin umulemo karabana bakinire umugaka gari gwatira abana baye talikoni ndero no arori amore makoni ono chinga kieji munankolgereria abagaka bacha bagate bintu bakarwe bintu bwango yani munamare mayi bakabana bwango bakabana batara komyo bongo umwana ngakanyoro nyumba yaye rende kanyoro mukaye ororanga rende ngatiga mwatiro uri mubwaye babere gochiagune na familia yaye nonyanigo omugako yuanigo abagikereti bururo egati yabagaka abekenyoro abaria bakubweterania nebikorwa abyabasaye konia amaremabo asenchira ayoko babekeresei elio banyare koba abakonyora kendegeke egikobeka munwa abantu bono abantu abanene nko ekeroja bakora egento guikorengera ringange egente kengokora magiga yaye nkikegocha itokora busayo guikorengera ringange egente kengokora ne kiyageraje kombera maiga gose injera ke ujigocha bono injera kikeraje guikorengera itokora yo ine ninki gosege kugera basaye bao ni amarimo nabo igo oninki igeko baita maega ayokonyaonia bono egento ndoche mono mono giagera amarema konigu chigasinchi mono gasiteyo abakonyoro someti umwana abwate bintu biweneta akonyore gasi akore lakini gasi akore diki teyo bono mwana kanyorire muchioye nende merorende nero nande tabwati inchirende agwekonya oranga tigangoni ake ndoro gose ni nkore kende gegonkonya muna onia nobogima muna bwa kongire kwanya jibese cyo gitumigire nza kinde njirembe kiairire bono na ndo ira na kobali esarenge tachie tukomekia any progress oirana na ndali esarenge nobole mo bwakorireki ohonire ekibono na kiegento toroche kiachire gose elio na elio teriachire gusi soko ni amulimo mustri egento nchemanyete bono kia contribute ebintu ebinge abantu batwarire chibesa mondo chire ngumbu ochire ne chibesa kabwate chibesa egento atagete mustri no bulimo tata eti ko manya na manyu muntu uri moinario ore neighbor esobole mo bakogora amobolinga obole mo bonkogora omwana ona abwate gose namba osobole mo bonkogora no bwo omwana oyo bole tali ko boli gendekyo wona gata gete nganya oro omwana oyo eraike komo achibesa go egenta after no bulemo wono kwanyora bachire nsemo no omwana oyo no omwana isari atari chibesa omoire besa nke wono iga komo drive ya komo gendi mune gari kwamanya konyora
bona nye no moibo naja gukwana chibese ichi kiaralirwe ayo tamanyiti kende gyonsi mono muna njenko ligereri kwaoni yo mulemo abana muna babake iwo konyora omwana onyorire chibese chinyinge tigantebe gesongo kuruke boom akonyora chibesa atabwatu gose atanya korora ochaka gochitumia incherembe oborebi na bintu binde bono ekeroroche abwate besa mufuko na bakonyitumia incherende yonsi atagete onyoro nyura amaruo osamange goso nyura amaruo etaniri bona amaruo ayekera etani na bakonyora nsachinde amubuire amubekire njiragu na njiragu esabera ondeta iyo bono chiko murigereri ngomonto oyo tindanga kiabansa na bera bembo tukokiro mondagare nyumba ya yatimogete bono gwaje konyora nsachinde amaruo imna amubuete njiragu sagwete munagwete kwanya mondo yo sirobo mabwaye iwo konyora mwana oyo onye gosensa chinde onyorire nyumba yaye oniri obolemo mwete takonirimo igakoniri tanga chibese ichi ali echiere elia kabere na ache naenda arurenga nari gusukia keiga osebese nenkonye kwanyora naende oniri elia kabere bone kera oniri obolemo lero muna marema akeire kwanyora obolemo bwakorireki bwaerire nekero obolemo bwaerire ogimba bono mboye sari ogimba bono boko boboke igakoranga bono beiro omonto busa ese family bono gakoreka no omonto busa oranga bono the only thing ndakore bono iga ogima bwane bono mboyo ebinto nabwate narire nakorire ochitigankoreki tiganyerusio omonto ogenda nebisima rende tokunyete oigore gesima osoime erichiko rikobwatigu boronge mwana oyo gakoni oboremo goikaritang'ania abaibori bamanyi abuna bwabanto abanene omwana oyo gakoni oboremo goika omogaka bwekanyora amanye ko omogaka bwekanyora amanyire igo omochifu akorireki omanyire naborigu ng'anki gekogera okoni oboremo obo onye obwate na abana akoirere esukuru nabo tokorora ng'a namigire bono iga omonto nabo tokomwanchera ikiara omwana onto tagete nere asome nyota bwati ncherende yonse nabo tokomotari ng'a bono oboremo bwao oni oboboke obo bonde borobo otigereki otigere family lakini nyore tabwati genta aho chigokorera chibese echi teri buya omwana oni oboremo teri buya pi obosemia bwaye nigo bokobwatesibwa na Caleb Bosire mwana wasenge jomba bwati njere yobong'aini boringa kyakore akwerigeri chibesa bieka yatokogasire omobori njenta eteng'oni akari mukane nyore bigibigi yana because aroche kasi ya raisi erone yo okodi bigibigi kera agodire bigibigi yeye mbuya lakini tabwati obomanyi nakyagwente ko tumia chibese ichi kera konyora sajinde rosi 500 oseli bulituko nakyagwente ko budget chibese egera twaregende ko savings egera twaregende budget yayengia mambi ni kwanyonga nabwata kabesa kaya bono kwanyona ngarosi besa ya rosi chiri bubere asa ko kola imena maru because tamanyiti budgeting na kyagwente kokora tachete go tigo kinigwa manyenga ekero konyore bese ngia kyagwente ko yetumia unlike ayiko gori geita bando bakinete 1980s ntwa abaigire goetero bugima bakong abaibiri bagatenga kero bwate siringi 10 go budgetinga kero bwate siringi 50 ko endaga lakini abarero kabwate ribu nana bekora ribu ko ririru so ekiki achangire mono kwanyorange bichane binge kanyole bigibi kakoso apara korosie besa akorera marume estare akorera basibati mbe igo oisa kurire kenyoruge itokonyora anene mona banta bichane binge mbanyuomete nando nyonyuomire bago survive because she's fight that marriage they go survive so kwanyoranga the way they live obugima bwabo borobo kong they don't know how to use money chibesa chikuba control they don't know how to control money that's why at the end of the day kwanyoranga chibesa chirikapgate echikumugambira tamatingia wento kora chibesa chiri chikuma tegenda muina onyomaru genda muina oliga basibadi bono eyabe chanzo yaba bichane binge kwa rais because mondo kagenda musibati oba the girlfriend ine moja konyorana okoleki akogoita because of chibesa china basibati balero batagire chibesa muno ko baro chibesa bakoko kadimba bwatige tango bono kwanye bichane bikinete ende yani bakinete igotu so gokuwe ko babera rais kwanyora bande baitirunjira sege jogo kwanyora nyanda banyo accident sege njanyu to tindete agwende bibi gatindete gari ya mwaka ya mutukutari okora yagenda
So such a cases na bitoko experience as pan. Because another mono asenga jinga ke tole konyora besa raisi lakini kukuere bwangu because toma tumeka. Bantu bange mama dia besa na bakanyora bwangu yes. Na bakonyora ile 10 ili 50 bwangu. But toma tumeka na ko sababu chane bare kwancha. One baira ne kanisa ime. Ikini ngende tangani. Ba to mirinya sai. Kero kutamani ya sai ko komentaro bunga ine jisem. Egero manya kyo kore bintu biao. Because ense no nyataka meronyo na jibe asa nyituba tifa semi. Tuba jisem no bunga ine arato okora kinde. Baira ne kanisa. Edia kabere sikaba bantu baraba nena asimule. Muna ayeki chana. Bwati abantu abanengi bakokora. Aba pastor, aba father, asimule. Aba deacons, aba disi asimule tafadhali. Reka marunze rera nyasa konye biki. Eke golieke. Ngosira ke gochi. Mutobege tia marunze tutasabe tia wasabi mono usabere eke urubwe yakoro ku ya chenzi. Mambine miaka 5 10 gocha ndogo twara abantu tawnia. Ngonyora toro chikabire jarure isiko. Abuno manengo bate. Chiachire kora tawnia. Korende ingasoime mono na kugania kumanya eke maene kurua asawasa ewa boda boda ase chibega bigi chiakwanikire mono kugwatikana anebe koru ebyo. Ngakora isabari igoika asegeta seni gia boda boda kia matoke imi ya Nyamataro. Aiga omosa oyo murundi ebiga bigi ejara ya ditendere akabongorora obwene bwensi teneni. Samari etangoro kujara ditendere nonde iga Nyamatare stage ya matoke stage. Gobono ngukwanire igoro ya boda boda stage. Kiagera bamura baito boni dia marimo gaiga umuntu akwoni oboremo umanya gocha gaiga stage kwanyora rende tali stage yoka yani nate umfano kwanyora umuntu boni rio boremo oche stage gaiga akeigo ogore pikipiki inkomokonyere obwata bono kera gorire pikipiki yu gwenda town yali no club umo bwata uri ruchibese kero chibese chichierire ochire gali club umo uri ruchibese chons yoniri ochaga igochaka chibese kero chierire after chierire ocho yore pikipiki eri abeira asaro ko baoneti obole mo chibese nyinge ochaga iga woni pikipiki eri okorera kotoka kakoibera abantu bwatuitu bono renda bamura baito batogekanire bakwonia marimo orangi pikipiki nkomokonyere kumbe pikipiki teigo chiamokonya bona abange babo baito gaiga baitiru bakure rende batogekanire omonto gosema labda boni obore more pikipiki nkomokonyere ocho otogekana pikipiki eri teikomokonya nande bonie obado okorera gotoka marume abaibori tigabatige kongainu naba nanga ngatiga toni obore motogore pikipiki nabo gotumeka bwende gali no town yo ye pikipiki elon ongangano nyore gwakorire kuoni pole motemine tingati ngano ni oboremo ore te pikipiki okonye ngati onyore chibese bado naboko enda gali obeke elon woye elon okore gwakana epikipiki yue gokonye igobon temine tingalbuoni oboremo gore pikipiki Abo asegeta seni ekyo gie chipiga bigi nkanyora omusa oyomo obwe miaka emekemono agatora eyemo aseyemo egoika enkayabo aiga tokatubura oboene ebuna omuibori oye aoneti oboremo bwonsi pi na mega yaye kogenda atanya korekana agoika bono ogwetania emiaka 10 na kobatiga asobota kobonene muwekano nembeba aye kanisa buna sokore yaye agotwerera alietane ngurugushimye nikitayo ndieki ono njena oneti woli munga bana jibe bakaliera mena bakora bakantiganti mogete ngamba to kero manda kan arafu kera bawanya bakora tikende nakatama oganda ne biasara bako bende siko akaira nande kwera ndobosa ono kulinje na wantu mogete siko kuna magora sumbwete tumbo atina munende wansi kanja andegete iko kero bawoneti na kutama mbana kwera mbairane te oyo mona rotana kwera yo matanya kwera iso mwana yo na akiwote bakana kero bono mo abatu kero babata mete bakatiga bana babo na ntu bantigire za bana gawa kagenda tote boyo akabono itana gocha bakabana bakababanta bana ono bamura bari batatu inyero kaibiri abo mumuro yo munene kururi tana kororekana
murugi arakaroreka moro muntu omunyete moro ero itagante binanya oro musubati mukamuru moro echiro ngamugori ngakia gotebi akande byanje nabakwaniga bayanye n'umwana uri munyaroko manne akakora era akagenda negasi arengo yo banyora kubiri nabo tutimo gutega ntubwati munganande onoje na bachete bakaira na baganda bakore gasi siko ayoma baganda kuji ubiranga akajikokore byasara bikamusinya kaira oyo mano era arenge ngaliyo kaliyo oyo meda mabadi mabo no iso mwana yara mkujibusi aliaka achite tana boje libaka bona tokono kweguna naro kana busi naro kana maseno bona tokora kindo gwati ngurujyo kwanda kumuri na tomuri kitomoira niga nanda ako genda uri mumboyi asenaro niga aliakwa Ijiwe saja gue mesai, bakasaria maisa. Jenga onjo kangaca ka. Bakambwa di baka, bakuma na bate tese. Ngaraya yang tokero, igamba buat toke bakalo muna bate. Ibago montara wara itu kubusa. Kurugeri na wonti mugente. Awana bakasome sukuru oyo jibe sike katika bere jikabura. Awasawe karakali. Kwa makanika kwa ga kunya mata akekaragali endo jene motocycle yako gani nanje wana ngendo ndabasemi ngelina tobasa kwanjera mwana aho ni mugondo bekora bano abakoni batama bali jikora bayana urujo abansumbuitere ndobongo wana abajikoro abama abagine ngaingo babeka wana bakumigana aba abere mugaka Simeon tachieti gotigerabwe nigo agenderete gusibora enkoro yaye aiga akabeka tene nibuna oyomo igatia bamurabaye abegete mubuko gwetania chisiringi emilioni yemo mega yoko ni oboremo agachisa sana goitera goikago chikora na omweri oye akaheke kaike banda ke mabati ebuna enyomba eyobo menyo bwaye aseno nyaneria ayetugo yechingondi erengiya okebwa nyombe ya de ko gwero yorogoroga yo mede mari mwana unero nyitagurite kabika mabati nsa kabange medega aja karushe metaja gatreni kabika mabati bana meda mabati ali kare na maisugu soma nene nigo omocho kurubu mugaku yobono abuliri abagori bamarema yo kumusira nonya kumwagatira agasaiga agasinini asakaremo akwe entonyi gatigarete ekiagarani gacandegete komenya amairi nonya anase chinyumba cyo gokondisia samarieta nje ngoro kwa duki matara orosi teno mumuro kabere mwe muchori umuro munene uri onetyo buri makagenda muna muro che gasiboni bamura torege kaboni go muchibona kutoraba mura batatu mtu na chetaro na baiseke babere amura tora ambatato oyo moboni ganaro vanage matari kanundo musacha naro lyo kurukustivu lyo kulenda abana araboni ana mubegete school lakini to bata matumeni munabo kore school gwira narenga na muroche asiboni gabole mukende nkeya numuga konde munarasa ara amwe kuchigotobekera ali tomigana ai noveze choko wala noli batelimu ndi moja ko mwana obole mumna boni amuna ncharo ngego bole mu enkuoni nimetera nero nare ipata ena sara iona bate yabe kuri asiboni gabali mu bwato bole mu botete kuchigwatira abana mora bakonya boni Wabutuki ebwane bwaime igorene mura makweri imbochieti kobutokerabwe ukangikia abo ikae kinyaro Kenyataro kigotoka imeye wodi ya Kisii Central ebunge nyanyari bari chache aiga nigo mugako yamabereka bwakorare nkendu ugwetania emyaka 5 ekirenge kenene ninki bakobuna egati yabana baye amona abana ba umuru mwabo Tarana inche inkomanyi asobe kraru nikigosekirire esosobe nene asengakie yonsi ime yomochoyo Samarita ngoro ku Francis Charles Marucha Nyangoto umumuro manne bo mwaka Francis Nyangoto Marucha obere se muchere myaka 5
Nti osekirete abera se motire se ke jonti. Na mangana ya obolemo senge nchale ngo second trust sobo kumbe umurumu ababo atiri to bari mubwaye namba bona ntuno watu akiniraga na watu amenye nyomba yetu no yarenga na morocha baigeri mayaga ige nyomba etago ire bali kwesenja babo achi namba chikaze nichana na chato wambie bina auto kwa na kurwese kenyo Kenya taro nyora sublocation nyora location ikoikera aboneka gwatemere koira gotiko bwatia gitambuke keri chiko onyana gakebwatiri ngakia mangana achire tamwe yuri chiko na temero kumnyoka tuachire court kumba aba bwate chibesa abutoko di chikaze njani chwa chibesa chiakire kerase ndoranyora gwena boito paka nyumba jito gojo gotagoro umugaka na ole moche wana ya abubato ke babwa chitaito di libertad babwa chitaito di ekine kiavere twasugumiru na ntuna morochi na tore gabake wana kitu avere twasumbokire ngakientambe na tarataraini na mnyokire sana na wana mnyokire na kuronyo mbeta goru tu mnyokire na achire mpaka runs tuera sa no mo land register amba na ito Charles ya yenda ongeresire wana na kene twenda to kubwati abo wana eborte sikishoria to borte ga to kwenta tata na itunga ya rutiga tukero tara na be familia tata tiketa bana ba saba na mama naro wana abno to kumeti ntu abanyana ngaitoko chiwana to mnyokire kuru kenyoro to kumeti nkieke kieke chikazo nchito chiko to mnyokire na ntuno tuiborwa ari tuare ntwe karta asira no twakinera no twasomere nyumba ito tata kara kuno atutikaga kara asira wana libona likina ya chakana atari guito kumbe twamenyete lakini for license yangu ito na ndano twakendete yo gambite tata kina kara renge moyo ayo na yago kumia kurwa teknoloke Kenya taro ese ebono libo lirikere ni nanenga ne abamuraba abatigetu no musayo gosomo gakobereka gwakurara tenkeruwe tene myaka 5 mbache banyoro wene bwabo maga yake murukuna cha inga abairi bali babo obairobore mobwo omusawo yebono oniganye boli bya serikali abaraye ao amo onabali babwate omanyi bwaime ase amangana aye chindemero wasona gatigati nako baene kali obwene bwabo elio banyare kumobeka umwiboli obo ugutimoka kuwa na kujese serikali twasabiro moche bali bamaete mangana mono yichindemero baswena naime bamanye kene gite tonyore kene gite tuiranega na ntunyara kwenta tunyara twara peace of mind tutulie nkaga na ntuna moroche ga ne familia nkasana mwako yatigete koya ndrasa go chande chisukuru nyantu akora kinya abandi baka na to bwato muhoti ya reform fo oyene era abasoma kare ngare tina tatu mo batareni ntuma tinkyara chanya le nere lakini ose ko saba ko mone nyasaye ngo indafiniale na ntu tonyore kene gitu tonyara kwenta ata na ntu tonyara twara stokoro kana ninka gotia korora inga engane ye yendemero ya makweri ya bwatirense nigona chogetie sabari nkabwata ibara agoikase nsemo oya nyakoe asechi abisi echomokonyu muchibo Charles Nyauso chigekeire omugambi oyo tachiti kobana bwoba aiga akagikeria bororo ebikorwa byabasaye konintana koni amarimo asamaleta Charles Linde Nyauso umu assistant chief Iranda nyakoe location umure usiye ito ni agwata marima mange nandaba bibuto mbanzi tankuri namarimo lakini abana bangire ko marime gosoli abana baito abono mbatije karabu mukia bari nibo yabo igo batete ibintu biri byabwango most ono mwana gakore school gago chakali bago chamwika kali akore kintu kini kanya kumakonya orengere dige ntu mu ya rosiri karo kinu chakiremete ukore mete kuri mugondo kakuremete uchabono bole ubolemo ote abono ngubole mubwane ndete ko nkore ibintu byabo mwe ndora mwana gasabe bole mote gamoro kibole malime bole mubumo ko bochenchi ole to muntu obonye bono kwanyaranga ole muri karaboniri ne chinguru tabu ati birengere linke chokora chibesa chiria o waste that man chaba wasted kera waste besa chiria mono abamura abanka onyi bole mako gole pigi ogole simye yengiya ogole binte bye raisi ndagere ya raisi abantu banyura amarugo bolebi kwanyara ba waste besa chiria bolemo chairire ejo se olimo da chinga amachi uchiko genda bwangu uchiko sira bwangu so ikonare ko saba amura baito mono bigole bike musike endemero umanye ngendemero yesokoro toko kwa ancestral land yebonte kosikwa erige ko kunyo ontigira cha kutigiro yonde I have cases chinyinge ebinyoru byane asoko nyoro mwana akogubolemo obo misuse onde otigata ko ta ko le mawo kondisha abantu okora wetani ko kondiso chokora ko bonya abanda abange bakure because wese bolemo chiko ko moita
ya gochinyora ko chege gento gata isikam isiko yo jigo ito mwana oyo so renda aba murabaita abake gonara ko basaba muri ndemero yeso okuru ngonyo gote ko ndemero yeso ko sori iri ugure tero nyakorera ko sori lakini iri yeso okuru nye preserve ege na cho kwa bana bawo na ya baba itigete bacha kokwa. That is the best I can advise. Komenta nayo ni gomogambi inyaoso anchanete bene buna ibikoro bibasaye kwengenta nonya nabande egotaka kobarusia abo moya bibori babo igoro ya maremo byabeire ebingogo kumia hase abisi yaye ebikoro ni bingo morali binge mono tanyaro kwa nabono nkole ebinge ina wa villages nata banga bamuranko bale goso ne chindemero twaros chibarasa kueta no kwa na morana ki sika endemero esokoro abange kosi umwana nero gusira the Bible talks about the prodigal son omwana butambe ga otete bintu bya batanga ngini bayane ngebange iba kwebangura so ntubwate bikese binge abanda batakutirete na bayiboli because ngamweni bo yaga akore ntekete ndo tagwita kunyunde lyogo ngukunde so abana baito tigamanyena kinde meriye so korogera kubalenda ebintu byabwe binge ibinde tokura abayibo bamuraba sayi byo bakorera ibintu bakore bakotakuwanisegi undi kwa nyara bato no muyo nagwa tomoro ndaze kwengenta bakachingoli tokura abantu nkurugoti ne indegera onyubulimo ya so we are advising abamura baito abana baito bigoli usinini bachire ibintu ngora pole pole ndio mwendo amanye ngende mereyo mambie nene kanye ko yonde anyataye bwate boni gamambi keninga kwa muntu onde because you give what you have. Nonya nigo mugambi yu aerete bene getambukiro birie irire yoko kyania ebikorwa ebyo goichania asenseme yu so lende kurwelio na temire ko miti abasaba bange ni ababuli nabakwaneire na abatebiringa balende endemire sokoro yabange they are trying to fukubwata machikayo because okay inchiranere muri mbora onu ngoro kende kero mundu abutoro buruye usoma somo mwana kwenda further studies nchera ya bolire pi na litro atebe na ki portion era igera nyara ko ni gumwana ene school ka ko to kuira na gochanyiranye but not con usoma ntaru walde to amocangiri na wono na cancer ya ni expensive na woto ko njoro mugako yumire bobe e portion ya lengari ni onigwe emwire nyagitari that one is understood lakini ko ni bosa ko bire sababu eginto tagitu bagandi byano we are not going to give them room pakali to nibo aiga asicho bisicho mochiebo nkamonyora muturetyo yomo oyo enegeti engani yo kabe yibo maene nakobeka teneni emechando elibagwetera ekero bagotema kubakane basaye kurokonia amarimo kesa marieta nkuru Thomas Mairura kenyerukia nembombe tayamo amakongu to gwetera asabana abaito bono bakini bono imechie menge chikesto bwata igobisi njirikia marima koni bobisi waje kwanya umwana oniryo obulimo bayibuli mutamanyeti imwaje kwanyora bulimo ubo kubikwa sengenge lyoka uji kubolia watebunga inji gombwate namba kiregentu bunarere ibintu byabero monta kwana bayita shortcut kwanya bulimo ubwakire uji kubwati kwaje kwanyora nga amarima yandi yakurikira kitaito dit kiembeo ekanisa ntubwate muinaiga yataguri tunero butuko esaba muri abo ntugukwanira abayibuli mbarwita asayu eskuru ebero ne bintu bindi bo abayibuli basirire no twakinete kindu umwana umuke no nchakirite nasari abantu bakire bakirapri ubuli mubu bwakire butuko bono gutaka mukonye tubaye kibese kararusi kanise iriyo bagacha butuko bagatagura ekero batagura umusasiruti agacharende akairesa mbona ntuntu bwati namba lakini asaye mwabero imyaka koreki inuti gaigo inyore mubwati namba nainde batagwira bakore muna bakore umusasiruti agatotebinga inibona ntegerera igo yasaye bwika nerura reteke ekero bari kibese kiriko chikwera oyo oriete kibese kiri akatanga kuri rutege simaini no baringe nere boigo abantu saidi y'abantu ange 45 bali baringe guchangia linga neri bayirite bintu kurworo bone nje nakane tekero twango bulunga tweresa ngubuno maite guru yo bulimo ngachikwereseke ngo nageje tupaka no mubire kero koretwa
bagataka bantigiri bone nga ninche neita mbamaitinga nyasaye nkwiraniria amasabari tugusaba bakekera mang'ana yagenda gucha abantu barakure batari bake bonekera bagucha kugenda no Nyabururu gusaba ukwabira abandi paradise omuntu urenge buyo nabakwite nsememo nabari gukiabu baja gotenge egento kirimu akorete mbwa mwatebete nsekinde umugako urimo irone ruite abantu gwetera ne mesira nsekinde buno mukageta Tanzania bi kume namba sabari yako ireneri igo ya igete oyo muka mete kuchichoga ali oyibare ngeki advice esamangana ayo nera kerutege simwe buno yondete bona libanze kulinga rende bali baringe ko kwana ayibure mesira ro gusikiango nari baje kumanganya sango korale ebikone biaye egente ikyo kiaringe nakere kingangensa igo bono amangana ayo na bakora na abana baitu baraba kerika bakuboringa neki bapusa bakangaino bono ingabuna to kwana iga egwiki inchira era ibere bali bagurita oro baje testore nga ebintu birituali kerukumbe neki title deed kiembeo enganeye nonyanigo ekegwa esirenene enere Mark Onchwari omutureti korwa asensemo ya Iranda asa Marieta Mark Mogesi Onchwari koru ekenyorobo geka Iranda ndengia igoro ya maremo atusumbuire sana ase binyoro na mono abamuraba ba squeeze abakonia maremo muna ngoko nura imoke o ni ngoko yao mbali kumanya muna uburemo ni gintu kia maana sana kubwana wane kende gionsi muna nje endu ya neroro one tubulimo ekero nkuimuka kumubulinga inkio kone liubulimo agote banko one tubulimo nche na one tubulimo kasomelia abana bane bakagenda university college lakini ya inkio rate ogokorera chibese kwa oniri obulimo nkwa oneti obuao okalia na inche tigango ni obwane so tumako nyoranga tukuminyokania igoro yobulimo naende serikali mono tigetu bwatesi igoro ya marimo okonyora omwana nyoro mugambi omukaniri koni obulimo omunyokoso omwadvocate omwadvocate gose chiprokechi chia moira gali bakora ukarabati ni obulimo mugambi atamanyeti so ebintu nje nataka muna tubwatirane n'abagambi kera abagambi mpaka batureti bonsi tubwatirane ekero omwana akoni obulimo twamanya nki agokorera obulimo ekibese na kire gento na serikali tige tubwatisi ebikorwa ebyo obyo botutukanu igoro yechindemero mbichieti kwerabwe korende ibono nigo byabwatiranirie nonyana baburaka na kobeke gochekene gochia esibare omusubati dina kemunto igo togosiokana nere asebisieli byomochibu ubwensemi ya umatara kale no moichano monene ekenene ninganigo omusayo yomo babekaine nere asorbebe atongirie emete yaye ikayia agoika koera samalieta ngoro kudina kemunto bose esemenyete nimbwate sita igoro ya marima imwateba abantu tosinyaine babubwate mechando goche sinde bono nonye nenjira mpata getinge ngetere no ngo chiroche no ene mete yane na bona asimegete nga echa konkonya no mubura kandi bono momuro ina babalete taka sambe mete iyo ngalete ripoti saba turete bona akondorunya gotama anya kondorunya gotama no ana gachae kane na bwate ne gako na konkonya mugako na antigirete na barete taka yirerie metoro go kumubul tatageti yan tatageti ko kotegerera no emumuro mwaba mbali gotakangete no ngo chiroche igo sita nere itubwata ase kenyoro gakimware gwanja na mwogo tokonya korende ayoye gokumya igore mubura kagusambirwe mete tachieti ko butokera bwe libolyo linde ligesokia ine abibolimba bwendete konia emegondo yabo obatara bamanye abana babo isababu nene yokonyonia elyo ne libolyo lyarwetwe aseme Science Soko TV no munyaroko yomo konyora oikire biro byaye ase abisi yomochibu samareta ngoroko byola busubori inche no bamenyi o mama taraga iga bono na inche ngoboriga iraba bona abiboli abaitu baimukire amachukumu yo kuonyo obulimo ntu abana na intu nto maitingi baokorera ndo bwate right yo kubaboli nganki bakone lyo obulimo
kobwatekana n'eng'ani eyo oyoborito boting'u omosubati dina kemunto agatwara ya yokokwanera bana mbabwate right kombori ng'ang'aki mamokoni gose ng'aki tatokoni oboremo otatotebeti gose otaratotebi ng'aga iga nao bwenete kobera naye iga nao bwenete kobera na inche ntigare nakane iga abana bane ni rasima bamburi tori biya koni boremo mwana watamanyeti gutaka kumanya mono naende ase boime igoro yeri chiko liria likobwaterania ebitambokero biria bibwenderete kobwatibwa ekero emigondo ekonibwa naende ingasiba isabali kona ase omocho Nairobi ayemo ase ayemo ine bitambokero kiebi gose bibwandete kobwatibwa ekero omogondo okonibwa ime yebinyoro byaito oyo na muwakili okwera asenchira ayobwekeranu erietangoro kwa Omayi Weekly Faranga, advocate of the High Court of Kenya ga Mocho Nairobi. A process yokugoro obulemo number 1 kwanyoro chibesa was no kagerten kwanyoro chibesa igote togoro obulemo igende getanga ni wento kole igoko genda onto the ground or obulemo boiga ngambororo eke kwa obulemo bungambororo ogenda asakuru kunge registry okole ndo igoro kunge search official search search yiga oyo koni oyo igote kugori obulemo abonata ko a copy a photocopy a title deed a photocopy a title deed ko anyorire you do an application for a search at the land registry. Once you've done once you akore a search as a land registry ngokoira matokeo baada ya teberi tukiri musama tukabere egere nya rekoro kinga ningo mwenye no bulemo boiga kina kinde getangani embu yakabere search iwe tekoro ki obole moboiga bwanya gutumika koire loan ende yonse korugo sine sako korugo sine Shylock korugo sine bengi egere to suko obolemo butumike tebuna security endu ye gatatu ebintu mbiri bikoro ngachi map chi map registry index maps chiwenda chigurwa survey echigo bwana to chigole kurwa survey egero nya yakora from on the ground nga this land indeed exists na botanya gutumia chi map echiga kogerene ujuzi iyo muntu kurukungo mu surveyor so ekero goro bolemo ere muhimu sana otumie professionals kero bolemo as chi beacon kirichiae mubwate specific special coordinates echiga e machine nero mu surveyor gutumia na bago chate na RSTB conchibekira on speaker akorokinga kulingana na map kirikire survey obole mu biga torona libwembeo egere ekero ko search yiga ne confirmation from the surveyor ngobole mu actually ngo exist bole alafu professional endo bwana tutumie akorokunga mu wakili yona bakonyara kurigire likunde the Ndungu land report kara yirigire na bakunya konyoranga bule moboiga mbuli listed under the amale malia under the Ndungu land report mbole mbosibogete egere by the time oko make the payment kwanya nga togole tiembeo na inde igere via once kwa ikire sale agreement wakore search ritani kwa ikire sale agreement ya very confirmed ingobole monga mbororo mbubu atibokora or canary tangani ndegoro kun a deposit ya either between 10 and 20% egere oy wa matuko 90 days matuko 90 onya ya okora ebinde biga byonsi pito kwaniri goro ya searches kora chi map echo bila pressure bole mumbonga moga atingoko koena na chibesa rero marogobo ena ngamochenje ni bolemo amona ne chibesa ibo igere process kuikamuli kerane uikosa ini ndo ikunge transfer uiko make sure nga omorugi bulio konelio bole moboiga nga nabo atendo nga spousal consent egere to kwende that cell te basakoba challenge later on ngomorugi awo chatebenga was a partner yoyo konelia awo chatebenga yeah my consent was not sought before ndarauni bole moboiga na ende gendo kende kenana pi ubwento gende ground na ground gali abale mbaro konyora gali buli abantu bari ground ngaki ine ubule muboiga mbubota mangana dons kugara gali na bagota binga yayo boiga mbubota bina abantu barwanire mu kiyoga abantu bayitanire
all those go a long way okwa a good title. Komenta noyo wakili Wycliffe Mayo agakwanira ribori ria neri nene gose abaibori mbabwendete kwamanyia abana babo bataraonia marimo na boigo akabeka tena nie bitambukiro biria biragere abana gutanga ibori babo korwa kuninta na kaonie biginga abya marimo. Lakini nende bona ase ekere wikira abana mbabu ati entitlement direct to claim nga erasma baboligwe before obulimo butara bokoniwa. It depends if there's a customary trust. Did and are entitled to a consent from him or her, then they need to come with evidence to show in trust for the children. For example, let's say umongena musacho mugako ralire umongena ubakore succession was umongena umongena wenda tuare beneficial interest, life interest as over muwega takunyara kobonia elsewhere. So such as some of the circumstances okonyanga, if umongena utakire konyo bole matigire no mogaka obole mo about the beneficial interest over erasma boli erasma a consult na bana no mogaka boy onyo bole mubwaruete nga ase sokoro bogaja so mogaka na ere takunyara kobonia. If abana bakonyara ko demonstrating they have a beneficial interest asobore muwega umwana na baote banga umugaka obere isiasia umugaka akoni obere yochi akoni mangana akoni obelemo amaruka akora gendoki akonywera besa akoni ndomaite asichigoche naende esa kamzo kamne ina umwana kogenda atebenga isega onete obere muwega under duress was under undue influence. Undue influence nekero konyanga wose omo pastor for example abandu mbaro konyanga babwa to kubuaso mondo e pastor yane wose mondo bine pastor yane goso mo sasiro mo fadone na bakora gendoki na bako induce nyare kinko so into a contract itari ndiri ndaso etna akiri kere timamu ine tokurukanga undue influence. Usenga na togeta sing mwaka togeta sakonyo maru aka sign which document agasoa into an sale agreement yoboremo atari conscious of exactly nge enkorendoki kiri enkorangereki usonyo nengo mwaka gotire ago sign webinto ata nabantu bande at the end of the day konya nengo boremo bwa bere bokoniwa at the expense of beneficiaries abana ababwate interest chiro overriding all other interests chitaria se register ebyo nabyo bikora byo goichania ogokumya nonye no mondo komone igore basaba ke ko ni amarimabo na mega yaye gutuka site mogimabo sinchira cyo tutukani wakuruga iga asenseme yiga Nyamataro liburi ne tukabeka SMS aneli bitambo kero cyose birayirwe rigokora ebikorwa abune biga abyo guichania abwena onko butorera omugana bugo kumya bwa endemiro ya makweli nchekoro kwa Daniel Omwaga neye Nensoko TV.